Et me räägime noortega, et väga paljud noored meil on püsikleendid, et siis ma tean, mis neid nagu huvitab ja ma suunan neile seda infot. Ja üks suur, suur väga infoallikas on meil, kui ma panen suuremas infot üles, on Reidi, see on meil oma klubi. Suurem osa meie külastajatest on seal liikmed ja nad saavad sealt oma info kätte. Kas teil Facebookis on? Facebookis on, aga seal peab olema siis tähtsamad või teada, et siis nii palju meie noored sinna pole veel jõudnud. Sinna parem just sellised suuremad üldisemad asjad, näiteks see kuu toimuvad meil tööle tutvustavad tegevused, siis need tegevused parem ka sinna üles. Aga kõik, mis on sellised väiksed pisemad, meie noortega sisedad pole väiksemad, et need parem reiti üleksse rohkem. Aga kui tihti tulevad noored teiega sellest individuaalist nõustamist näiteks küsima või abi? Tegelikult suhteliselt iga päev, et mõnikord tuleb juhu sees väga lihtsalt need, kes on nagu usikondad. Aga kui mõelda nende noorte peale, kes pole käinud tihti või esimest korda olevad, siis ikka neid niimoodi ka on, aga suhteliselt igapäevaselt kellegi, kes küsib. Kas see on ka mingi stamp küsimus või näed küsimus? Suhteliselt hästi palju küsimused on nagu suhete teemal või nad räägivad just oma murest või sellest, mis on koolis toimus. Hästi palju ka seda, et kas sa saad aidata mul seda teha, et ma ei oska seda koolis teha või niimoodi. Aga just kui kooli ja suhted on põhine teema. Aga räägime, sa mainisid ennem, et teil on iga kuu erinevad üritused ja teil on see aasta, et see kuu on mingisugune teema. Räägime enne natukene. Sel kuul otseselt nagu teemat ei ole, et kuna me saime toetust Euroopa sotsiaalfondist, siis meil on sellised tegevused, mis toetavad oma tööelu ja eriala valikud noorte seas. Selle raames on ka meil noorte olgatuste projektifond käima läinud ja siis üks spordiring. Ja siis selle tööelu raames on meil sellised tegevused nagu autotehniku tutvustus poistele just, et seal tööstusvalituskeskusesse lähme. Siis meil on üks väike karjäärimäng, mille noortele saaksid oma eesmärke luua või mõelda, mida päevast teada on. Ja siis me külastame ettevõtlusinkubaatorit, ehk siis kõigile, kes tahavad oma firmat või ettevõtmist alusta. Ja muidugi ka sellised väiksed tegevused nagu minasjutu õhtu või lemmiklooma päev, kus igasugust võiks saab oma lemmiklooma või tuua. Hästi palju tegevused on ka sellised, mida noored õppavad, kuule teeme nüüd ja siis me teeme. Et nüüd üks suurem asja, mida me tegelikult planeerime detsembrisse, on jõulupidu, kus niigi 15-13 korraldavad seda igasugust asja seal. Kuna meil just ongi vähe tegevusi või asju, siis me just suuname neid rohkem oma algatusele. Et kui ka väga palju vabatahtliku pakkumisega läheb, siis me ka suuname neid sinna hästi palju. Et see on nagu meie noorte keskus. Aga nüüd igasugust aitäh meie noorsused, et lähme küsime noorte käest ka, mis nemad arvavad. Mis lakke käest? Kaamerasse. Aine, kuidas sulle meeldib siin? Hästi meeldib. Kas sa tihti sa käid siin? Võibis iga päev. Iga päev. Kas sa oled siin käinud ka ütlema küsimas mingisugused informatsiooni millegi kohta või näiteks? Ei. Mida? Kooli kohta jää. Palju? No ikka palju. Väga palju. Kas pigem selle kohta, kus kohta edasi õppima minna või lihtsalt abi koolitöötel? Abi pigem. Abi pigem. Aga üldiselt, kas sa oled tähele panud, et käiakse siin noorek käivad tihti siin lihtsalt hängimas või et pigem abi palumas? Teatud rahvas, kes saab hängima ja teatud rahvas, kes nagu tegelikult. Olgu, suuri tähtsame. Tere, tüdrukud. Ja üks poiss ja koer. Tere! Küsime teie käest hästi kiiresti, et kui tihti te käite noortekeskuses? Iga päev. Iga päev. Ja see ongi teie ajaveetmise viis, et teie hängitegi siin. Jah. Ja kui palju te infot küsite siit? Suht vähem. Suht vähem. Miks vähem? Kas sa saad igalt poolt mujalt paremini infot kätte kui siin? Ma ei tea. Aga mis infot sa küsimus olete käinud? Tantsugruppide kohta ja... Euroopa noortes. Euroopa noorte kohta? Jah. Nii. Aga midagi täpsemalt? No, varsti tuleb üks juhke tantsuvõistlus, nii meil klipper paneme ka seal kui Kristiine noorte keskus. Noh, sinna võib vaadata kui osutada. Ja Kristiine noorte talent ootab ka neil varsti. 8. detsember.
Kuidas ütleme, olete selle info jagamisega rahul jäänud, et jagavad nad teil piisavalt informatsiooni? Igasugust aine, äärmusest äärmusesse. Okei, mõtlen, oli veel midagi. Ei olnudki vist midagi. Igatahes aitäh teile ja kohtume YouTube'is. Ja nüüd siis nägemist ja kohtume YouTube'is.